Hinkhe haino hai chwng tini sok phaikha Kaimaisora amchaio. Bukhuk khoroksa belai kheno sak hamya wngjak. Thangwi naikha Khowai District Member Bukhuk Binota Debbarma tei Khowai Political District Secretary Topon Debbarma tei thangwi naikha aro o Tipra Motha YTF Warriors rok. Hinkhe nai tongdi norok chaya kwrwi chini o mangpili no. Hai wngwi tong. Ma bodin ni simi wngwi tong mo? Mas kaisa. Mane kuno doctor rok to twlangjak kha. Hingkai nwng lukurok thani tak tam tam nai. Yang uda bari bo twlang kha. Hingkai nwng lukurok tak tam sakai na muchung. Nini sinimung tamo? Ani mung da. Account number sini. Ani mung khe Kisomoti Debbarma. Ono tini je oro phaisa paijak, Tipra Mothani adongrok nono chubanani hin phailaijak. Ya, o chubamung manwi nwng bahai ma tong? Chubamung norok mane khukya khukya chuba khe ang khe kaham hai ma tongjago ta. Aw, tabuk nwng borokno hambai tam rina muchung? Hambai norok bo ang to sara bosor ang nogo bwkha tongmani agi bo ang bahai no tongjago ta. Aw, o parani mung hwnkhe? Kaimaisora. Kaimaisora. Hingke bo salni simi je mai mane, mane der mas hwnjagwi tongo ta. Hingke kuno doctor rok na naijak? Doctor naikha, twlang kha, 4 din twlang kha ta. Oh, hingke tabuk bo hamya kho. Hamya kho. Hingke nwng ta lukurokno tamo kok saklaina muchung? Lukurok bo mano mano chubachu rwna twi. Takhukni sini mung khe? Simani Rajan Kumar, ani bini mung khai Biswanath. Utu dur camp khai tongmani somoi bwla. Hingke camp wngthani bo surang puisa rok kwrwi ba. Hothat khe khwnamani kisisa phano yaphar kwlangan hinwi joto takhuk bukhukno, phaidi ba chubalai hwnwi kisa chubai kwlangan hinwi sawi je mantwi bithi kolsa khonwi phano paisa tong hinwi bini yago kisa yaphar kwlangkha chwng tabuk. Erpore bwswkang dino chwng bahai khe bono chubai man, chwng abono chaitongnai, chaitongmani bisingtwi chini bukhukno bahai khe hamri man chwng abobo nainai. O bo area kwlai? Obo hwnkhe Kaimaisora. O, bukhukni mung khai? Ani mung khe Binota Debbarma, Khowai Political District ni, TWF ni wngwi.